Hi guys, kado ko banta Francis Cardom pa jerlo. Cardom lasi cethana brepra nili channel long subscribe he to man tame subscribe ha. Lasi cethana nang alam bangke lasi non alam social media platform bangke useless on si mandelo lasi cethana lona Facebook punon YouTube punon lapen ke Instagram punon etc di do ulang social media platform bangke kopilo bol punon tang te cethana lona non alom ka viral a video athema kopilo pulotang te chethanam lonang ala lama bangke viral speak non alom Facebook along punon mane arisola pen e jang atum Facebook along che upload po lapen ke lapuson jumime junono alama bang nije podi mane na bangke video mate chepunai po video long bang upload po la se hala daga platform bang kopilo pulotang te mane bangke share pidun po mane bangke ington cingci po lam juno jumime junono lason cininge podi lapul pulo tangte ili karbi ang long atum stame jelang no daklo lasinili nane tum aphan nangke thanji alama bangke la puelo je non alom viral speak mane bangke kam lang no ka choklem la puson mane pen bangke parok la pen lasona kam lang no choklem ene choda viral kalilo lake nilidat kalilo nangke than atum bangke do olo tebon sitame nili nang than thu le thot lo kupiloma pulotang te missenai kar bianglong pusi nili mathadam lo nili hen pen ke la pen che thanam thul nang Facebook along punon Instagram long punon athe kupilo Facebook dat kali Instagram dat kali YouTube dat kali kadu kawe along tame video bang che upload lo pulotang te kadu kawe social media pulotang te ang ton si theklongi lase don mari la pen korte injira tum stame chuning rilo kopilo pulotang te lake a video ka upload lo pulotang te lake kadu kawesi theklong et pologe lake mayok chini lo lase media long bangke jumime junono ninyi jedete labang sinili nangli to fan chuning rilo la pen puthot adun thua bang la puloje mane sar pimar la pen asar pimar lo lapen ke mane arisumar lapuson theglong pik arjulong pik lo mane arisumar lapen mane asar pimar kadrabjui ma mane sarmar pen okor jang lapuson kadrabjui also mara phana pina na phan chiri te kangbo anut ka preglong katjui lapuson a video mate lasona video viral pik theglong pik lo di lasi kadu kabe karbiang lo to manda chuniri par pik lo hala kopilo mala aprangsi nili women justice atum phan alang letum kang tang pik ajoi de si nili alang letum phanda churuk piklo alang letum alang karjulong lo pulutang te alang letum dampit inside dampit lapuson si nep dampit lapuson alang letum chepaduk piklo women justice atuma hin tame nili suri kardom pajirlo lasi alam pading depin pen nili nangli tomalong chethanam si lan si nangli tomalong pajut kolo lasi nangli tum mathapame tha korte lapen don marli lapen injir kaduk kawe only boys phan kali only girls phanli arloso pinso kaduk kawe kibi kithi non obi kimiatum koson lo di akhai no long chelang dun lo pulotang te akhai no se atwar si dampo akemia mune long chelang no pulotang te akemia atwar si dun po lasona thalo kadu kawe to phanta nili ka chuningi dami pu bangke lasi kadu kawe to phanta chuningi padi cream lo lasi kadu kawe phanta kardom bye bye